long live DWF long live DWF long live Buripan Bachako Buripan Bachako Pemulungan Paisa Burirakni Pakar Rally Saika Mahar Mum Paisa long live Saitana Chon long live Reta Putale Ramai Mota long live Tipraka Mujika Mota Reta long live Putale Surawai Akai Mota Suntai Bachako Chanya Boni Akai Mota Buri Rab Bachaka Buri Than Bachaka Buri Than Prabhu Sarat Kita Hasyo Buri Echavok Orang Saitanya Reta Pipralan Ramana Samlai long live Tapsizorate Bumakra Pusizora Paitanga Taru Sagarate Khabar Malani long live Bora Bhushada Rai Chango long live Keba Ora Pai Chango Sini Target Chongani 20,000 Chong Khapale Kori Bazar Lainai Hambai Tini 16 tarik sal maribo Sini khumlung site ko kaisa burirongni mega mass gathering songchajaka o mega mass gathering go sini sara tripurani burirongni oro phaisok painai dai sini o program o sini hani ubagra phaisok painai bini belai sarkami hampano wa hado phano hamjangma bai diprasarongna hamjangma bai tini bo o jaga o jangmai basa phaisok painai haini bagai tini kurung thaijagani borok phainai rongno hasal ni borok phainai rongno lam sogo te belai hambai mai afaru Emne Jeta Dongni Naimung Tamo Ini je program ini ni sini program ni nahal mungke sini bus kango chong mari tongo tai sini main demand ke sini greater tripuralen no sung success paina bagi sini o TW pe song sajar logo thum panda kotoro sini obo program khlaija Manta Pungno I hope agi bo pui hayo ini bo khak khlayo ini no sung sara tripurani borok se phai tongo ke jora kesem ni bisingo bo ini hai no hai mat publong nai nei khakal Dambusuni Jorawa Bubakra Paikale Fedora tabuk to sini wait ye bro ubagrano lamsoma bagi nai airport thangjak bo sopai nai tai bisi dekla kha tai srapsa porong ni bisi no sopai nai sing tabu buru moni stadium sini semo jaga lamri nai sing aro khumlung thangso Nunto Tiprasani Ingai Hojaba Tiprasani Ingai Samungkai Tongo Tabsu Zarte Lukorone Khukbai Tamo Kesar Mungrok Tong Lukorok Tamo Tai Salai Sademan ang to tapsu jorti brini ngai nai ubagra pe dagi jagai nai samu khlai tongo sini je mansak ar sung je buino chubana bo musu ngai sini je mansak bu chubai phaika a jaga thangtini bo lukurong ni khupti belai no kaham respond mano jotto no sini ubagra no logi ri nai hne bukhawo belai no boro bakra khe man sujat Ni Sinimo ani sini mo dipali debroma ang west district ni TWF ni secretary